Sorkar aphan ning kachethe avepin ajoine rong arat atum thurpak pen methang atangka chirungponsi KAAC aphan chiki kepin pen Rongteke area rat atum thurpak pen tovar cheselam asai kedengpon. Vosik niphai pho arni 26 number Duarbagori constituency angkang Rongteke area arat atum KAAC aphan chiki kepin pen tovar cheselam asai kedengpon. Labangso tovar kaselampon ke Rongthom arat atumsi kacheselampon, edon pen tangka 100 lapen ke sakori mate service kedo atum an ke edon pen tangka 500 ansi chirungpon pen gari ihum along pen daily 4,000 si nelitum piponlo pen Rongthom arat atum lake Hemari Ronghang, Kehai Rongpi, Jaliram Teron, lasi laso atovar ke barla ahut ke lang kethe lote lo charli osomar school dun un-edet titi, lasi langroi alang culvert mate causeway sitame nangdonpi asonte mesenji pusi rong asor Borsing Ronghang pen local MAC mate EM Richard Tokbi aphan chiningripon. News Desk Report, Time News, Diphu. Media person aphan aphrangsi kardom pilo. Nelitum laso abar sai kelong apot. Lasi ahokpet alam lo, la nelitum ladak Rongteke ahavar nelitum Rongphli arat do. La Rongphli arat lake penang ningkan de lake keklem lapu kali. Nelitum hako penta ningkan asek ningkan ajang la nelitum tovar pan tovar kesoi pu ta ho. Karbi atum ateng si nelitum lapu ta kroi. Si ningkan isi angbong pen nelitum batai hini klem iklo. Labang ke. Tangte Rongteke arat mate labangso tovar kacheleng ke nangtum rong an arat si kacheleng iklo labangso tovar abang ke? Nelitum dak angkang isi ke lake Rongphli vet. Te voiphit tame lake Tarapung Borpung ha thaksi ha Rongpi arong sa nai Teron arong lake Tarapung Borpung ta laso tovar si cheleng ikthor. Tangte labangso atovar kaselam ke nanglitum adon si kachirung ma tangte ko mane lapuson kerapdun dun? Nelitum non thu abang ke majok aphan nelitum kerap ini. Nelitum don mekar pen. Rongphli arat edon don along 100 isi chirung. Lapen mane do muchar abang kecherapdun pen angbong bisi kipi ta dolo. Pen gari ghura inut banghini atum do, gari ghura ta lata chipidunlo. Lasonsi itum methang arong abang ke akenang dokok apotsi itum labang ke cheselam ikdetlo. Methang tangka pensi. Tangte labangso tovar nelitum sitame nanghumri ver, hilik pidede ke do. Laso aputhak la barikha ahut tangte nangtum kedam ke abang ke koson ko-an bak siksak do? Nelitum lake barikha ahut lo pulote ahok alam ke nelitum dak pen nai ta school college kedun osomar nelitum along penang do. Laso osomar atum ahut pen lang kedo lo pulote gora abjap song an velo. Lang masi parone. Lang masi parone. Pen ingdeng isi ingdeng hini pu kali, lang ke hadak ingdeng along si ingdeng throksi do. Lang ingdeng throksi abang ke lake kedam ta ingdeng throksi hatpo, kevang ta ingdeng throksi hatpo. Jongsi aber sun, deithor kekang dong jongsi school college along hospital kedam ahut lo pulote lake majok ta chetongveklo lake. Tangte labangso lang ingdeng throksi kehat do pu non nangli pen pachinilo. Labangso aputhak ke causeway sitame nangdontha pu nanglitum labangso arat hoi, Rongteke arat hoi pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM aphan akehai Richard Tokbi aphan pini kachiningri doji ma tangte do? Nelitum abang ke lake pini det pu kalilo, aphrang pada kachiningri do. Te kachiningri do tame non anta keklemkledet alam ke la nelitum lake kipu kasorsar alam kali, la majok theklong phronglo. Nelitum kipu batai batai lo, chiningrilo, hamphang asong pada kaprek kaprek, youth pen chenglok, song thaksi rong asar atum pen chenglok, kadokave ta nelitum batai batai chiningri do dolo ta ketong thekthe langne, kopine ta non anta nelitum longle lang labang ke. Tangte labangso atovar mate ali ke PWD under lo ma, ma tangte rong ali lang la? Lake ho. Lake arlo an abang ke rong atovar lang. Tame PWD ke hala Ingti arong nangparchot an abang ke lake PWD atovar lo. Lapen PWD atovar pen hala lang nangkehat isi akarbar do, la akarbar pen pu arlo an abang ke lake nelitum rong atovar lo lake. Tangte la PWD under ali abang ke PWD atum nang lapuson nangkachepan dodo ma? Lake langlo pute. Ningkan sek pen mantune ningkan hini kethom pen batai isi isi bak doji tame lake keklemkle ningkan si ke-ong. Te la PWD atum aphanta sa o kopine kepachiniji ason do ma? Neli abangke kachiningri kangtung ma lalo, PWD atum ta dak permanent labour do mati. La permanent labour atum abangke methang methang asai sengsi alangtum kechipi do. Lasi alangtum abang ta laso atovar abangke langbung punon, jat kadokave punon tame alangtum abangke nangthupi asonte, ba nangklempi verte pu abangsi nelitum chiningri kangtunglo. Nangli men chethan niki ma? Neli men lake Borsing Ronghang, lapen dak Hemari Ronghang, Norma Rong asar si neli arpu enbok. Kita lo. Oh, chok, chok.